У нядзелю 1 лістапада неабыякавыя жыхары Баранавічаў сабраліся каля крыжа памяці ахвярам гвалту, які ўсталяваны на месцы былой турмы НКВД «Крывое кола», каб прыбраць смецце і памаліцца за безвінна загінулых. Жыццё і супакой заснулых слугаў Тваіх, Хрысце Божа наш, і Табе славу аддаем разам з адвечным Тваім Айцом і ўсесвятым добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер заўсёды на векі вякоў. Божа, Владар сусветам, вялікіх сонцам і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, расы прамені свае хвалы. Дай скору працы, будзённай шэрай, на хлеб штодзённы, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Слава Ісусу Хрысту! Розныя іншыя імпрэзы, таксама гістарычныя, запрашаем пісьменнікаў, гісторыкаў на лекцыі. Вось, таму, калі камусьці цікава гэта, можаце падыходзіць, браць кантакты і прыязджаць да нас на